ni pesnik, ni slikar, da bih vam mogao rečima ili bojama opisati milijarditi deo ove lepote. Moje reči su i suviše slabe, ali pokušat ću da vam opišem fotografijama i video snimcima. Drina sa rekom Vrelo je u akciji izbora 7 srpskih čuda prirode u organizaciji Turističke organizacije Srbije proglašena za prvu prirodnu lepotu Srbije. Ne zato što su moje oči zelene boje, već zato što zelena boja sugeriše stabilnost i trajnost. Ona smiruje. Zelena boja jeste ambijent stvoren za čoveka. Mitrovac na Tari se nalazi na 1080 metara nadmorske visine i karakterišu ga povoljni klimatski uslovi i veliki broj sunčanih dana. U blizini Mitrovca se nalaze i Vidikovac, Banjska stena, Tepih livade, jezero Zaovine i jezero Peruđac. Spektakularan i senzacionalan pogled sa Vidikovca Banjska stena puca na reku Drinu.
Jezero Perućac, treće najveće jezero u Srbiji. Ukupna dužina akumulacije iznosi 54 km, protežući se sve do prelepog i nedaleko čuvenog grada Višegrada. Jezero Perućac se nalazi u prirodnom zavoju kanjona reke Drine, između naselja Bajina Bašta i Višegrada i obavija planinu Tar. Prizor koji podsjeća na umetničko delo veštog slikara zapravo postoji i nalazi se u Srbiji.